Idanon mi kada kayo kabsat, iti may samanen nga nabara, kaya naragsak nga kablaaw. Kablaawan da kayo, agsipod ta pa-check, nga digiti naglabas nga episodes nga isun iti nagkakadwaan tayo, inadal tayo iti sauna po Diyos. Ket nangited kada tayo kabsat, dahil siya'y tarigagay nga maaddaan tay kuma. Iti naan-anay si bibiyag nga panakirelasyon kini Apo Diyos. Tay tultuloy tay kakabsat nga adalen. Dagiti tultulbek tapno maaddan tayo iti biyag nga naragsak, biyag nga nasalunat. Ket inrugi tayo kakabsat dahil siya may ikadwang episode na dagiti nagan ni Jehovah. Tapno maamuan tayo kakabsat nga isuna ket ti Diyos ang mapagdalkan. Ket nakita tayo nga gapu itinagan na ni Jehovah ket mabalin tayo kakabsat nga pagtalkan. Dawatek nga agkararag tayo. Managayat nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Patyan mi amuming ay ayaten na kami ama. Patyan mi nga iti tarigagay mo ket agbyag kami nga nasalunat ken naragsak. Agyaman kami ama kadagiti saom nga inadalmin. Ket dawaten mi nga iti Santong Espiritu isumanen ti mangidalan kada kami. Kabayatan nga adalen mi iti maysamanen aman nakabalin unay anagan mo. Itinagan na po mesos dawaten na digitoy. Amen. Naadal tayon kakabsat dagiti nagnagan ni Apo Jesus. Jehovah Rafa, isu iti mangagasken ka. Jehovah Jireh, isu iti mangited kadagiti pagkasapulang. Jehovah Nisi, isu iti mangited iti balegi kadagiti amin akayat mo maramiden. Jehovah Shalom, isuna iti talna iti uneg daytoy lubong anariribok. Ket adalin tayo kakabsat, inadal tayo din na panalawas, adalin tayo manin itata. Itinagan ni Jehovah, Jehovah Rohi, isuna iti pastor mo. Inaramit ko kakabsat nga personal. Taniya po Diyos ket kayat na nga adda iti personal a relationship. It is a one-on-one relationship. Niya po Diyos kakabsat ket tarigagay na nga itid na ken kadadya kasasayaatan nga panagbiag. Adda tayo kakabsat iti maikadwa nga paset daytoy anagan ni Jehovah, Jehovah Rohi, the Lord is my shepherd. Iti sentro iti panagadal tayo isu iti Psalm 23. Ket ibagakon kakabsat nga dapay digiti sumagmamanong episodes kada ito'y Psalm 23. Daytoy iti maikadwa. Dayjay imuna kakabsat ket inadal tayo nga Jehovah isu iti pastor ket itid na dagiti amin a kasapulan tayo. Naadal tayo nga ni Jehovah gapu ta pastor tayo kayat nang agbiag ka, kayat nang agbiagak ana salunat. Inted na kakabsat dagiti pagkasapulan tayo nga taraon. Kasapulan tayo nga inumen. Masursuruan tayo kuma nga agpamati ken agtalek. Nganoan niya dayjay ibaga daytoy a pastor tayo nga pagtaraon ken inumen. Isukuma ti aramiden tayo. I'll give you again the principle. Daytoy principle nga isu si taktak dara kakabsat. Mas nalalaing nga amang ti pastor ngem ti karnero. Di pastor amuna iti pagimbagan di karnero na. Di pastor amuna met ti pagdaksan di karnero na. Ket ikaten na kumaamin dahil siya nga pagdaksan, tati mabati lang kat niya pigimbagan.
ngem iti Diyos, saan na nga pilitan dahi karnero na sikaken iti siya. Ibaga na laeng kakabsat dahi naimbag nga aramiden tayo. Then we will use our freedom of choice. No, ammo tayo dahi estado tayo when we know our status and our role. Sino ka? Sino ang? Kada ito adalin tayo, kasken ni Ari David ibagana, sikaken siya ti karnero. Sikaken siya ket suruten tayo dahi nga pastor. Sikaken siya ammo tayo nga saan tayo nga maiaw-awan. No, dahi jay a pastor ni Apo Jesus isulaeng iti suruten tayo. Basaen tayo manen kakabsat. It is Psalm 23 verses 1 to 3. The Lord is my shepherd. I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters and He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Tiadalan tayo tata, Jehovah Rohi. The Lord my shepherd wants to restore me. Tapno maawatan tayo kakabsat, na ito'y apaset, iti Psalm 23. Dayjay pangarig ni Apo Jesus. Nga inbaga ni Lucas, iti Luke 15 verse 3 to 7, isu kakabsat ti may panggap iti may nga pastor. Adda iti nga gasot a karnero na. Inpan na ijay meadow, apan na in pastor. Idin nga agawid, kababalin. It is the nature and character of the shepherd nga bilangan na, ayaban na, itinagan di karnero na, nga pasterken na ijay fold. Bilang. Call the name. Ingga na nga nakadanon kabsat, adda itinabilang na nga 99. Manukurang, may mesa. Ket nagsubli daytoy a pastor tapno sa pulen na dayjay maysa anayawan. Because of this parable, so many hymns had been written about the love of God kadaytoy kakabsat nga pangarig. One I have chosen is, there were 99. The lyrics of this poem, then they made it into a song. Denggan nyo kakabsat. There were 99 that safely lay in the shelter of the fold, but one was out on the hills away, far off in the dark and cold, away on the mountains wild and bare, away from the tender shepherd's care, away from the tender shepherd's care. Lord, thou hast here thy 99. Are they not enough for thee? But the shepherd made answer, this mine has wandered away from me. And though the road be rough and steep, I go to the desert to find my sheep. I go to the desert to find my sheep. But none of the ransomed ever knew how deep were the waters crossed, nor how dark was the night which the Lord passed through, ere he found his sheep that was lost. Out in the dark
He, he heard a cry, all bleeding and helpless and ready to die. All bleeding and helpless and ready to die. And all through the mountains thunder riven, and up from the rocky steep there rose a cry from the gate of heaven, "Rejoice, I have found my ship." And the angels echoed around the throne, "Rejoice, the Lord brings back his own." Rejoice, the Lord brings back his own. Iji parable ni Apo Jesus kakabsat. Inbagana iti inaramid dayjay a shepherd. Luke 15 verse 6. Rejoice with me, for I have found my sheep which was lost. Isu kakabsat dayjay inbaga iti langit. Idin nga nagsubli dayjay nga pastor nga isuna ni Apo Jesus. And there was one sermon I heard that he said, "And I was that one lost sheep." I am that one lost sheep. Nga idin nga nasapulan ni Apo Diyos na yaw awan ar karnero na, inbaga na, "Rejoice with me." There is happiness in heaven when a lost soul is found by the Savior. Saludsud kakabsat. Apay nga ti karnero ket mapukaw. Laglagipin tayo da picture nga inbaga ni Apo Jesus iti John 10. Daytoy ni Apo Jesus isuna ti mga pastor. No suruten dayjay karnero di pastor. If the sheep will follow the shepherd, never will he be lost. Ulitik kakabsat. No ti karnero suruten na dayjay a pastor. Saan pulos amayawawan? Takunana ni Apo Jesus, I am the way, the truth, and the life. Sa kunana di John 10, siyak iti arwangan, sino man na sumrek, may salakan. Mabalin kakabsat, nga dayjay a karnero, saan ang nakapokus iti nga pastor? Mabalin adayjay nga karnero, adda iti nakita na. Adu ti usaren kakabsat, ti kabosor tapno datayo ket mapukaw tayo. I'll give an example. Aday ti namay sa napiling anak. Ingana nga bimaro, isu na ket inbaga ni Apo Dios, isu iti chosen one, and Nazarene. Gaputa isu ket pinili ni Apo Dios, inbaga ni Apo Dios, san yung papukisan tibok na tinagan na ket ni Samson. Anya iti nakatinagan ni Samson. Idinakita na iti maysa nga ganganet, a foreign beautiful lady. Satan used a beautiful woman to captivate Samson. Tapno ni Samson maiyadayu ije mission nga inted ni Apo Diyos kinpana. Anything, dinggin nyo kapsat, anything that will divert our focus, our sight to the Lord will cause us to be lost. Ngamitin nagpintas kakapsat. Kunana ni Ari David, He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Nakita kakabsat nga iti Psalm 23, ket masarakan tayo di 3 stages of our salvation. Ulitin. In Psalm 23,
makita tayo dahil 3 stages of our salvation. Stage number 1, justification. Justification is the act of God whereby He forgives the sinner of his sin and declares him righteous in His sight and free him from guilt and punishment. I like that. Had you been justified? Had I been justified? Iti sungbat tayo kumakauwen. Amen. Amen. Dadadya kunanan ni Ari David, He restores my soul. Idi nga nakita na tayo, dadya anaimbag a pastor nga ni Apo Jesus, gaputa sugat tayo, we are wounded, we are bleeding, we are ready to die. Inuba na tayo kakapsat, and in His loving arms, He restores us. I could imagine the blood which was caused by our transgression and sin. Kat minansaan na dayjay purity, dayjay apostol. He restores. Tati ko na kakabsat. Dayjay restoration. Kat intunui. Pudno tayo. Dagiti basbasol tayo kenkwana. I like the promise of the Lord in Isaiah 1:18. Come now and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, though your sins be as black, aramiden ni Apo Diyos kakapsat, they will be as white as snow. Nagbalin ka, nagbalinak, nagbalinti amin ang managbasol, nga mapankin ni Apo Diyos. Nga arig na awan pulos iti nagbasulan na. That is justification. Kunanamot lang ni John, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all our unrighteousness. Adapay ibati na. Adapay ibati na. Awan kakabsat. Ta iti justification ket isu iti aramid ni Apo Diyos. Nga pakawanin na ka, pakawanin na, ket kalpasan na ka nga pinakawan, kalpasan na nga pinakawan. I-declare na ka, i-declare na, iti sangwanan na, nga awanan pulos iti basol mo, ken basol ko. That's the beauty of God's love. Kunanan ni Pablo, denggan tayo kakabsat, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Behold, all things have become new. Napukaw di karnero. Sinapol ni Apo Jesus. Kita nyo kapsat? Ni Apo Diyos, idi asapulan na dayjay, anapukaw nga kukwa na dayjay nga karnero. He left where he was. He left where he is. Nagapu di langit. Pinanawan na ti trono na. Bimaba dito'y ayan ko, iti ayan mo. We are now wallowing. At datayo ang nailubnak. Iti rugit, iti basol. Nga aring na nga nagtuloy kakabsat. We are struggling. Kasalalang man ti basol kabsat, gayong-gayungan niya. The more you struggle, anya, the more nga guyo din na kang nagpapag. And then the Savior came.
inyawat na, dayjay ima na. Inubana ka. Look at the picture. When you are in Christ, inubana ka. Kunana ni Pablo, sika, may saka abaru aparso. Amin dagijay ngay narami do. I always tell this, and I would like to tell it again. God is not in business to remember your past. Into no makita na dya pastor, nga niya po Jesus, makita na dya righteousness na dya anak na, He will forget what you have done. Taapay, dya pastor, binayadan na, dya anak basulang. Stage number 2. Kitaan tayo kakabsat. Sanctification. Sanctification is the act of God to separate, to set aside for a holy purpose. Dayjay a karnero. Sino dya karnero? Siyak kan sika. Dayjay ama nagbasol. Nga isu iti sinapol, isu iti insanakan ni Apo Diyos, si restored. Ket itatan, pasantuan ni Apo Diyos, tikunanan ni Ari David, He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Maminsan pa'y kakabsat. Maminsan pa'y. Dayjay a karnero, magnamanen ijay dalan ti kinalinteg iti Diyos. I'm surprised to found out and learned nga digijay nga karnero gayam nga adda anakadikdikit na they are so close. Diketanda nga diketanda di pastor are the sheep that had experience of being lost, yet they were found. Aday ti kababalin ka, kapsat ti karnero no daduma ka, sulpang da ka. Gapot ta sulpang, aday ti giganan da di pastor, may isang sarukod, kaya may isang baras. Dahil sa rikod, iso di atidog nga kayo, nga dati kawit na di nga to. Into no pumanaw da di nga karnero, ala na, guyo din na, subli ka. Ano manin? Subli ka. Umadadayo. Sursurutin di pastor, sumubli ka. Kunana di pastor, di ka may sursuron. At times, the pastor, like the parents, amun tayo, spoil the rod. No. Spare the rod, spoil the child. No, dahil nga pastor, ang nga saktan, open and close quotation mark. It is not the characteristic of the pastor, masaktan na. Dahil nga pastor, ay ayatin na dahil karnero. Kit gapu ka dahil ayat na, handang nga kayat nga dahil nga karnero, tumangken di ulo na. Hantun nga agdengeg. And what he will do is, alain na di karnero, he will kneel on the ground, ingatong na di tumang na, and break one of the legs. Have you seen a picture of Jesus, the Good Shepherd, nga adda ti karnero dito? One author said, dayjay nga dinisiplina na. Idin anaimbagan dayjay asaka na ibaba dayjay nga pastor ja karnero na. Dayjay nga karnero saan nantun apanawan ti pastor na. Sanctification. He leads me in the path of righteousness. The third stage is glorification. Glorification is
Inton daytoy ama nagbasol, panawan na daytoy alubong, ket makiadda ken ni Apo Dios, iti agnanayon, ken iti agnanayon. We'll jump to verse 6. Kunana ni Ari David, and I will dwell in the house of the Lord forever. Iti panakirelasyon tayo kana Apo Diyos. It is a development. It is a development. No, dadu magkakabsat kat. Iti baga di iti tao ay saan? Once saved, always saved. Iti ibagadang sitwasyon kat dayjay man lalaki, ijay making kanawan ni Apo Jesus, idi adada, ijay Mount Calvary. Kunana dayjay nga lalaki, Apo kunana, laglagi penakto no adda ka ijay paraiso. Kaya nang sa Apo no agsublikan tun, ijay pagaryam, ijay langit pa, laglagi penakto ka di. Kunana ni Apo Jesus, ibagakken ka itan, tanamanti dayjay a kriminal nga matay ijay cross. Ibagakken ka, when agkaduatan to, ijay paraiso. Iti ibagak, no dayjay ti ibagada, nga rason, no dayjay doktrina is once saved, always saved. Kuna, apay adda ka, ijay cross. Laglagi pun take upset that when we get example from the Bible, let us be very definite kadigayang example. The cross or the criminal in the cross had never had the chance to live a life that is from justified to sanctified to glorified. Mawatan tayo. Ngamda tayo, agragsak tayo. Tapay, napukaw tayo, we were lost, binirok na tayo na Apo Diyos. In restore na tayo. And in the restoration, kaya't na nga dahil relationship tayo kat agbalin a complete. He justified us. Kat gaputa pinakawan na tayo, adan kada tayo dahil ragsak, dahil nga tarigagay, nga magnatayo, ijay pagayatan na. We walk in the path of righteousness. Dahil pampanunot tayo kakabsat. Kat saan tayon akayat. Nga maminsan pa'y, kunana ni Pablo, saan nyo kadina nga ilansamanan ni Kristo ije cross, gaputi kinasulpeng yu. When you do sin again and again, figuratively, we are nailing Christ in the cross again. Ngem, adadya kang kantayin, sweeter as the years go by. Manipod iti restoration, ingana nga agkuy-kuyo. Daya pastor, kandaya karnero. Ingana nga umay daya pastor. Tapno tungpalin na daya karina. Tapno daya nga kanta ni Ariel David, kat agbalin apudno nga kapadasan tayo. And I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. The Lord is my shepherd. I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake.
itatang oras, siyak a karnero. Iti kayat kong ibaga. Thank you, Lord. Sika ni Jehovah Rohi. Tasika iti pastor ko. Pacheck nga dayjay met ti kayat mo nga ibaga kina Apo Jesus. Agbiag tay ko mga napnuan ti panagyaman. Agbiag tay ko mga napnuan iti ragsak. Tapay, we have been restored. We have been saved. We have been sanctified. We have been made ready kada jayahin ni Apo Jesus. Tapay, ay ayaten na ka ni Jehovah Rohi. Isuna iti pastor mo. Saan kanto nga agkasapulan? Agkararag tayo hausan. Agyaman kami, Ama. Tainted mo kada kami da ito yung eleksyon. Gapu iti ayat mo da kami digiti karnero. Gapu iti ayat mo, inpasapul na kami iti anak mo. Gapu iti ayat mo, O Diyos. Pinakawan na kami, kadagiti narway nga basbasol mi. Gapu matlaan, kadagay nga man nakabalin anagan iti anak mo. Gapu iti ayat mo, O Diyos. Mabalin kami nga tumakder iti saklang mo itata. Amay sa abaro aparswa, talinipata mo dagiti naglabas mi, ket inaramid mo ngam amin ket paro. Agyaman kami, Ama. Tanang isagana kan iti pagtaingan nga pagawidan mi. Agyaman kami, Ama, tasaanen nga agbayag. Ibagamto kadayta nga anak mo nga ni Apo Jesus nga isu iti pastor. Anak, apan kan, alaem dagiti karnero. Titarigagay ken ti dawat mi, O Diyos. Putputam kadi dagiti imami. Tanatibker dayta nga imam. Tanoda kami iti kumpet ita imam, O Diyos. Nakapsot kami. Tulungan na kami agmatalag. Tulungan na kami nga agbiag, nga agpaay ken kalaay. Agyaman kami, Ama. Itinagan na po may sus dinawat mi di kito'y amin na parabo. Amen. Kinamen. Jehovah Rohi. I promise that there will still be one discussion kada ito yung anagan Jehovah Rohi. Are you blessed? No damagam kabsat dahil yung saludsot kanya, itisungbat ko, I am blessed, for God is good all the time.